Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 10 December 2023, la Mulungu lachiwiri mu Adventi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yesaya, mutu wa 40, kuyambira ndime yoyamba kulekeza 5 komanso ndime ya 9 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Vincent Kawonga kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Salimo ndi 85, kuyamba ndime ya 9 kulekeza 14. Mawu achiwiri ndi a m'kalata yachiwiri ya Petro Oyera, mutu wa 3, kuyamba ndime ya 8 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Anna Mzumara kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Mariko Woyera, mutu wa 1, kuyambira ndime yoyamba mpakana 8. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a mneneri Yesaya. Yesaya mutu 40, ndime ya 1 kulekeza 5, kuzayambiranso 9 kulekeza 11. Atonthozeni mtima, atonthozeni mtima anthu anga, akutero Mulungu wanu. Muwalankhule mofatsa anthu a ku Yerusalemu. Muwawuze kuti nthawi ya mavuto awo yatha, machimo awo akhululukidwa. Ndawalanga mowirikiza chifukwa cha machimo awo. Kukumveka mawu akuti, "Konzani njira ya Chauta mthengo, lungamitsani msewu wa Mulungu wathu mchipululu. Chigwa chilichonse achidzaze, phiri lililonse ndi gomo lililonse alitsitse, dziko lokumbikakumbika alisalaze, malo azitundazitunda awasandutse zidikha. Motero ulemerero wa Chauta udzaoneka. Anthu onse adzauona. Chauta mwini wake ndiye wanena zimenezi." Kwera pa phiri lalitali, iwe wokalengeza uthenga wabwino ku Yerusalemu, ufuwule mwamphamvu. Iwe wokalengeza uthenga wabwino ku Ziyoni, kweza mawu, usaope. Uwuze mizinda ya ku Yuda kuti, "Mulungu wanu akubwera. Zoonadi, Ambuye Chauta akubwera kudzaweruza mwamphamvu, ndipo akulamulira ndi dzanja lake. Akubwera ndi malipiro ake, watsogoza mphotho yake. Adzasamala nkhosa zake ngati m'busa. Adzasonkhanitsa ana ankhosa ndi kuwakumbatira, ndipo adzatsogolera bwino nkhosa zoyamwitsa." Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yachiwiri ya Petro, mutu 3, ndime ya 8 mpaka 14. Koma inu okondedwa, chinthu chimodzi musayiwale, kuti pamaso pa Ambuye tsiku limodzi lili ngati zaka 1,000, ndipo zaka 1,000 zili ngati tsiku limodzi. Sikuti akuzengereza kuchita zimene adalonjeza, monga mmene ena amaganizira, koma akukulezerani mtima. Safuna kuti ena awonongeke, koma afuna kuti onse atembenuke mtima. Koma tsiku la Ambuye lidzafika ngati mbala. Pa tsikulo zakumwamba zidzatha ndi phokoso loopsa. Zinthu zonse zidzayaka moto kusungunuka, ndipo dziko lapansi ndi zonse zili m'menemo zidzapseratu. Popeza kuti zonsezi zidzasungunuka motero, nanga simuyenera kukhala anthu angwiro m'makhalidwe anu ndiponso osamala za Mulungu? Muziyembekeza tsiku la Ambuye ndi kugwira ntchito zofulumizitsa kudza kwake. Pa tsikulo zakumwamba zidzayaka moto ndi kusungunuka, ndipo zinthu zonse nazonso zidzasungunukira m'motomo. Koma potsata lonjezo la Mulungu, tikudikira kumwamba kwatsopano ndi dziko lapansi latsopano, m'mene chilungamo chizidzakhalamo. Choncho, inu okondedwa, popeza kuti mukudikira zimenezi, muzichita changu kuti Ambuye adzakupezeni muli opanda banga kapena chilema ndiponso muli pamtendere ndi Ambuyeyo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga momwe adalembera Mariko oyera. Uwu ndi uthenga wabwino wonena za Yesu Khristu, mwana wa Mulungu. Udayamba monga mneneri Yesaya adalembera m'buku mwake kuti, Mulungu akuti, ndidzatuma wamthenga wanga mtsogolo mwako kuti akakonzeretu njira yoti iwe udzapitemo. Liwu la munthu wofuwula m'chipululu, akunena kuti, konzani msewu wodzadzeramo Ambuye, wongolani njira zoti adzapitemo. Zimenezi zidachitika pamene Yohane Mbatizi adafika ku chipululu nayamba kulalika. Ankauza anthu kuti, tembenukani mtima mubatizidwe, ndipo Mulungu adzakukhululukirani machimo anu. Anthu ochokera ku dera lonse la Yudeya ndi ku Yerusalemu ankadza kwa iye. Tsono ankati iwo akaulula machimo awo, iye nkuwabatiza m'mtsinje wa Yorodani. Yohaneyo ankavala zovala za ubweya wa ngamira, ndipo ankamangira lamba wachikopa m'chiuno. Chakudya chake chidali dzombe ndi uchi wamthengo. Kulalika kwake ankati, pambuyo panga pakubwera wina wamphamvu koposa ine, mwakuti ineyo ndine wosayenera ngakhale kuwerama nkumasula zingwe za nsapato zake. Ine ndakubatizani ndi madzi, koma iyeyo adzakubatizani mwa Mzimu Woyera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, Mawu alero tikuphunzira kudzera mawu oyamba pamene Mulungu akuwuza mneneri kunena kuti, "Tonthozani, tonthozani anthu anga." Comfort my people, comfort them. Ngati pali anthu mu mbiri ya mpingo, mbiri ya chipulumutso chathu, mbiri ya dziko lapansi, ngati pali anthu amene Mulungu adakondera, Mulungu adakonda ndithu ndikuwatuma kuti akhale ake ake ndithu, aphunzitse anthu za Mulungu, ndi ana a Israeli. Ana a Israeli anasankhidwa kuti awunikire anthu, asogolere anthu za Mulungu. Tiphunzira bwino lomwe kuti ana a Israeli ndiye anali patsogolo kuthandiza anthu kudziwa kuti kuli Mulungu mmodzi yekha. Ndipo ndithu mwana wa aliyense wa Israeli amaphunzira akhale ali mwana wang'ono. Makolo amaphunzitsa ana awo kunena kuti, "Dziwani Mulungu wanu, mtamandeni iye, mtumikireni muzochita zanu za tsiku ndi tsiku, musayiwale Mulungu wanu." Shema Israel, know the Lord your God. Komanso ngati pali anthu amene adavutika kwambiri kuyesedwa mu njira zosiyanasiyana, ndi ana a Israeli. Ana a Israeli anavutika ndithu pamene iwowo ndithu atengedwera kupita ku dziko lachilendo, ku dziko la utsamunda. Kumeneko ana a Israeli amavutika ndithu, amakhala ndi maganizo osiyanasiyana, kumalingalira kuti, "Kodi Mulungu watisiya pati? Mulungu watiyiwala? Kodi zimene Mulungu adalonjeza zili pati?" Ndithu popita ku dziko la utsamunda, dziko lachilendo, ku ukapolo, kumeneko ana a Israeli ankavutika chifukwa ankalephera kumpembedza Mulungu wawo moona. Ankakakamizidwa kuti mupemphere milungu yina, osati Mulungu wa Israeli. Ichi chinali chipsinjo chachikulu. Ana a Israeli potengedwa kupita kutali ndi Yerusalemu, malo opembedzera iwo, tempile la Mulungu, kungochosedwa kupita kunja chinali chipsinjo, chifukwa chikutiyika ife patali ndi Mulungu wathu. Timpembeza bwanji mu tempile pomwe tanyamulidwa tapita ku dziko la ukapolo, kumeneko tikuzunzika? Ana a Israeli mwina ngati awomba njerwa, njerwa zisanapole moto, basi ankakamizidwa ndithu, "Chosani njerwazi, tiyambe kumanga," njerwa idakatentha. Ndiye kuti ana a Israeli ankavutika kwambiri. Ndiye Mulungu akutuma mneneri Yesaya kunena kuti, "Atonthozeni, atonthozeni anthu anga, atonthozeni." Ndiye kunena kuti Mulungu samayiwala anthu ake, Mulungu samayiwala malonjezo ake. Mulungu ali ndi njira zake mmene amatiyendetsera mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mulungu amamva kudandaula kwathu. Mulungu amaona ndithu pamene tikhala tsiku ndi tsiku. Mulungu amafuna nthawi zonse kuti tikhale pamodzi naye, tisataye chikhulupiriro chathu ngakhale tikumane ndi mavuto osiyanasiyana, kaya ndi mdziko, kaya ndi mtchalichi, kaya ndi m'banja mwathu, kaya ndi mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tisataye chikhulupiriro, tikhale ndi chikhulupiriro cholimba nthawi zonse kunena kuti Mulungu akutiona, Mulungu ali wokonzeka pa nthawi yake kutithandiza. Tisataye chikhulupiriro. Let's not lose focus. Trust him still. Here he says in the first reading, "Comfort, comfort my people, comfort them." Anthu ndi anthu a Mulungu, ndipo Mulungu amasangalatsidwa ndi onse amene asatira malamulo ake, agwiritsa ntchito bwino zinthu zake posatira ndiponso posogolera anthu ake. Amene asogolera ndi amene atsogoleredwa Akhale ndi mtima wachikhulupiriro, mtima wothandizana nthawi zonse, mtima wosataya chikhulupiriro mwa Ambuye. Nthawi zina timataya chikhulupiriro mwa ana athu. Tikhale nawo chikhulupiriro cholimba kuti ana athu atha kuchita bwino. Tiapempherere, tialangize, tiafunire zabwino nthawi zonse, tiatsogolere ana athu. Mawa adzakhala odziyimira paokha, mawa adzakhala bwino, mawa adzatithandiza bwino lomwe. Timaona kuti ana nthawi zina, makolo mpaka kumaopa ana awo, kumathawa mwana ali wako. Ayi, tisathawe mwana wathu, tinthandize. Dziko lili lathu, tithandizane kukhala ndi chikhulupiriro, kukhala ndi moyo wotsogoza patsogolo kufuna kwa Mulungu, kufuna kwa Mulungu kwa munthu aliyense, kuti asakhale umoyo wophinjidwa, kuti anthu ochepa chabe ndi amene azikhala bwino pamene anthu ambiri akuvutika. Mulungu samasangalala nazo, Mulungu samakondwera nazo. Mulungu amakondwera ngati tonse tikhala bwino, tiyenda bwino, tithandizana bwino lomwe pochita zinthu zathu m'mabanja mwathu, kumakhala bwino mamuna ndi mkazi, osapanga wina kukhala ngati ali pa chipsinjo. Mulungu potipasa mawu ameneyo, potumiza mneneri ameneyo, comfort, comfort my people, comfort them. They need to live, to have that atmosphere of comfort, kuti aliyense akukhala ndithu momasuka, motakasuka. Amayi ndi abambo, they have that comfort, they have the peace, they have the freedom, the freedom that nothing is hurting them. Yeah. So the freedom to realize far, to be far from a stress. So comfort brings in the idea of peace. Mabanja, kodi ndi mamuna wathu tikukhala bwanji? Ndi mkazi wathu tikukhala bwanji? Ndi ana athu tikukhala bwanji? Timakhala kuti mwina ana akudandaula nthawi zonse pamene aona ife mwina tabwerako ku ntchito, ana onse kuthawa, ana onse kupita ku chipinda. Ayi, comfort, comfort my people. Let my children feel the peace that reign, the peace that comes. Eirene, that's peace. Muchigiriki eirene ndi peace, eleni, elene. Muchihebere ndi shalom, to be at home. Let us bring our home to be homes of ourselves and others, that we are comfortable in the country, we are comfortable in the church, everywhere else, within ourselves, we are comfortable. Comfort my people, comfort them. Ndiye tikuphunziranso kunena kuti Mulungu ali ndithu pa zinthu zonse, pamwamba pa zinthu zonse. Palibe tchimo, palibe kuyipa kulikonse kumene kungagonjese Mulungu. Mulungu akutiona, Mulungu amatisamalira, Mulungu amatiphunzitsa, Mulungu salakwisa. Ndiye tichakumadusa njira zosiyanasiyana, zolimba kapena zabwino, munjira zonsezi Mulungu salakwisa, Mulungu amachita bwino. Titakumadusa munjira yofinyika ndithu m'banja mwathu, Mulungu salakwisa. Tikhale ndi chikhulupiriro mwa iye nthawi zonse. Ndiye pamene tikuona kuti Mulungu amatifunira zabwino, Mulungu akutifunira kuti tikhale mwayi, tiyenera kukonza njira zathu, umoyo wathu. Konzani njira zoti Ambuye azeremo, njira zathu zikhale zolungama, kuzisamalira njira zathu zikhale ndithu mphaso kwa wina ndi mnzake, kuti chimene ndichita chinthandiza mnzanga kusunthira kufupi ndi Mulungu. Osayenda mu njira za mdima, tithawe njira za mdima zili zoterera. Tisatire njira za Mulungu zimene zili zoyenera. Mulungu akutiphunzitsa lero kudzera mwa Yohane, Yohane amene anali mprofeti, kunena kuti konzani njira. Akutiuza konzani njira yoti Ambuye adzeremo. Mwa Yohane tiphunzira mtima wodzichepetsa. Mwa Yohane tiphunzira, ananena bwino lomwe Yohane kunena kuti alipo iye amene akubwera. Kudzichepetsa ndithu. Nthawi zina pamakhala kuti amamva bwino lomwe kuti amamva bwino anthu akumuchemerera Yohane, Yohane, koma iyeyo sanayiwale kuwauza anthu, mukundichemerera inde tathokoza, koma alipo amene akubwera. Kudzichepetsa kotheratu, komanso generosity of spirit, kunena kuti iyeyo ankagawana ndi anthu, ankafuna kuti anthu abwere kwa Ambuye. Tembenukani mtima. He was very courageous, the witness of faith. Mmene anakhalira umoyo wake iye Yohane, anazipereka mwatoto moyo, very courageous, kukhala witness of life. Anthu amalowa mabanja, they become a witness of life. It takes a man to be courageous. It takes a woman to be courageous. It takes a woman to be loving, to have full of spirit, that he's able, she's able to say, ineyo ndi mkazi wangayu sitizasiyana mpaka na imfa. Tilandira zabwino zonse mmene Mulungu atikonzera, chifukwa wandipasira uyu sanalakwise, ndipo pazovuta, pazabwino, tikhalira limodzi, tiphunzitsana mpaka tikafike kwa Ambuye. Ndimthandiza ine, sindisiya pazokhoma za mtundu wanji, sindisiya mkazi wanga pazokhoma za mtundu wanji, sindisiya mamuna wanga. Tithandizana, tiphunzitsana, tipemphererana, tikhululukirana kuti tikafike pamaso pa Ambuye. Kukonza njira kuti zikhale zowongoka ndi kupempha chikhululukiro, kukhululukira nzathu, kusata njira zoyenera. Ndili pa banja, ndisamale banja langa, ndisamale ana anga, ndisamale ntchito, ndisamale zonse zimene Mulungu akundipasa. Ndisasate njira za mdima, njira zoterera, njira za mdani uja, njira zachidule zofuna zimene zimazesa kwambiri mavuto mu moyo wathu. Tiyeni tipemphererane lero mtima wokonza zinthu, wokhulupirika nthawi zonse pa zonse zimene tikumana nazo, ndipo tisayiwale kuti Mulungu mmene watiuzira mu kalata yathu yachiwiri samatisiya tokha. Amen.